Pangni takok tai bukuk song Tripura hastewo Tripura sarokni kepal belai juda kok tamani hingkai Tripura sarok belai changing no nangkha Tripura sarokno sabonai Tripura sarok notice ni bisingo Tripura ni Tripura sarok belai satok pitok jak belai rang puisa keribai tolao kelegjak tolao kelaijak sakni musung tui sakni independent khlaiei poribar family joto salogoi mai omahike mangpili kasai phaika jorani newso tamani hingkai Tripura sarokni kok no sai sini sai kulpai omahike no mangpili belai juda kok nukjaka sorsoda kamini belbari ardi block bai orono block nanglaijak obongkangka takarjola constituency khlaio phiaba kwbangma neta montri kwbangma kotor sawo develop khainani hapor khainani potri pot sawo phiaba omahai cherai rokno nasigina di belai kepal hamia belai khairokma singsa belai ne brok ni future chanani jora brok ni sak hamnani jora brok gyan manani jora Tripura kaisa future snamnani o jora o Tripura sorok ni kepal bahai ngai tong o situation o 2024 tabuk phaikya phiaba Tripura sorok ni omahaino family kaisa khanani thangtano kaisa nukhung khanani thangtano kha baksa khlai develop khaisare rok ni future snamnani no pogoisi ulta sakni musung tui sakni tongthok tui kaijak mani yagulo busa kalangai thangka bujuli kalangai thangka joto mani kalangai thangka barja omahai borok rong thani nasingnai di takok tai bukuk song barja nasingnai di buma yakrai maya bono cheran simitui to rimani log rimani sarui khanri log rimani phiaba sela hanjaknai rok boni nukhungo tamo khai kalang thangka belai wanama singsa mangpili boni busai tabuk bobai krikha buma boni busarok ani baba hnai naituk phano bu phano ringnani brok ringi malaya belai kepal hamiani kothoma omahai jago sabo bazana nang sabo brok no suba phanya nang takok tai bukuk song obo media rok do subanai obo public rok do subanai obo neta montri rok do subanai sabo ang norong thani question sung takok tai bukuk song nasigina di belai khairok ma singsa tamongkha norong ni nukhung tamo party mung party ka sagradi korekha kosapano tangnai korekha teinai korekha ang borisho hunai konfa khaimale mata bata mano haikeno jara jawo hajara thangmale kono khaimalia machaka paikya hani mosh dang ro jaka teke mo sare asuk tor jabe khata busa khoroksu ande buri mangni macha khoi behlawo te macha kuso bonta boni busa biang thangka kibi kalangka bin para ambasa ni te samare phaimani chamare phaimani te si office ni to kingalapo aka chogiya o busala sabuni bobai mano tambagi kibi kalangka asa busa ka kono saisi mali ye kaisa borobo ya kompa phai talang thang paikya tamni bagi talang thang ka ni jo himi mali thangi mali sala bosa buya boba sa kabar khai sia bla boma bo nukhung bai ka sol lai tabu ko hakin tongna jakata haino chalayo nonglayo kam cha macha porka macha ya te tam khaine kam chum sidin buiri se masomo makano ko sabang kare sorka government oti nai phai norok no tiro nai kol phai nai phai kaisa bun soba phai kono facility maya maya o aisa mai rong magana ni kisamangkha dal magana ni kisamangkha corona jora do apa jama mantai kon maya ration card oloti to ration card bo ko pula poro bipel ni masaka ikabam pore ke kon ni 10 kg ti sai ka 10 kg masai tongka ni busabai do tong tabu babai tongo nge takale boni ni saika kri ti tong ma thima balosoka ganang randi to toisin ni busa jugno nai ma tongka bono soknoi no tor nani Bosikon sawang thekya nasina di khapangni takok tai bukuk song sini Tripura sorok ni kapal sugni maya bai belai na nana belai ramui thangka tamni ke busano do cinta khainai sugno do cinta khainai bini busai songno do cinta khainai belai na wanama singsa mangpli obo juda ko khanuk jakha Tripura hasto Tripura sorok ni mangpli belai juda tamni hingkai Tripura sorok o Tripura hawo sato pitok mani justice mai angi tongmani buini ordino tongmani buni chasono tongmani yagolobo sini Tripura sanjangnai sela hindi buri hindi tomung bejwa tonglaimani kaisa nukhungno kaijakmani yagolo khari thanglaimani busa butui rokno maya krika hamjak mung krika omhai mangpili juda jorani niuso uram no kaiphayo takok tai bukuk song obo kbui kothoma kbui awaimung norok belbari thik nugui mangkhana block gandarni bro government facility busuk manui tong neta montri hinjangnai rok brokno omhai cherai kaham nasiknai di takok tai bukuk song brok ni future bahaika swnamnai sabo swnamnai
tini bini nana randi tini bini buma bahaina busaikerei brokni ochere rokni future bahengnai thinango khapangni takuk tai bukuksong brokni tumungni future sayangai tonghakai Tripura hasteni future bahayengnai belai wanama singsa ang bini ama bai kisa kok sanan bagi sai toknai bahai tong sagra de bahai tong bisi katal phaimani Loho. nin bung tamo Rosna. rosona nin busai busu balokha nono yakar kalamuni Balokhalai. balokha phailia Phalia. oino buri jonai tongkha Onyo burinya kapu. kai busani bagai kono mayang phaya do kol ro khaya do rang ro khaya do Rohya. kon phun khaya kai busha rokno nung bahike pornai bahike pusnai rokno bahike borok snamnai bala malia khapang takuk tai bukuk song belai wana singsa mangpli Tripura hastewo sini Tripura sorokni kepal babaisa phasingo drug salaimani susi salaimani babasia phasingo buri baisala kaijakmani yagolo kebo buri khari thango kebo sala khari thango mohai mangpli uram newso haikaba norok nukhona obo phunugya ni tongphano ma phunugo tamni hingkai neta mantri hinjangnai rok o amchai 12 takarjola constituency ni neta mantri MLA hinjangnai rok omhai future chere kaham ni bagai tumungno nung brok no sanamai kalangi thangka kaisa government school ni free jaga wa hostel so free jaga wa tumungno brok no lekha pora phring kalang thangka bobu thinango Tripura hastini kaisa Tripura sarok ni bagi sati ngai basa nai takok tai bukuk song brok ni bagi sabo nai kol nai tabo tori tongkha logoi tongkha kok rngai tongkha keboba 3 bosor mane yagolono lekha pora kaham jaga wa kaham lekha pora kaham subidar jaga porbo phiaba brok phungai khang na haduli bai khlaioi kami ni haino balwari school hunde haino school hamya kaham quality school ma poria khai tong khangkai thinanga brok ni kapal tamongnai bol phalnani drug sanani potripot jaga thangnai obni dai sabo neta mantri hinjagnai rok phiaba o desh no salonai hini hinjagnai rok o democracy wo brok no sabo nainai obno sungmung jorani news Tripura sense ngnani nangnai Tripura no futures namnani Tripura no develop khainani Tripura bubai baksa tongnani hingkai omhai chere kaham rok no bahaino change khaina nangnai takuk tai bukuk song bahai ang samari kok kubido saka Jao kaham sawo. hingkai boni bumung tamo sagra de O burini ke sani. Abo kai jibon. brok kaham jaga ma poria kuna tabu Kun japa matanya ko ang khaleri me ko. Kun japa khalai me abo abo. bo abc hindi 1 2 hindi je cheran sim srungmana abro asu quality kahamaya kuna Maya. yang nukhung do solina na brono kornai amhai obruja jaga na Ubur jaboro ang kun khai maliye. Abare lilau khalai tongkha. din kaham phaipro sal kaham phaipro bo buibai baksa kahama sai Masaya. tongya Matongya. nang Mon posa boire sima somo boire ke mas mi ang pai chere me ko aspainta. brok no phioknai roti ro phaino nang bahai wanso Chamla phainyai. matai ran thani bo Bogban ka se ma sine. abo nai khlai kang kai Bor nai khala ke se ma nai. Ang kon se ma le abo. Bong simon tok tikai ta khata doi am. takuk tai bukhuk song norong nugui mangkhra umusuk umoro sukni bagai cinta besani bagai cinta sagla bofro bo kaham khlai thangsinai obono sini talikha naitongdi joran news norong nugui man